Apa tadi? Iya. Di mana? Dibawa. Dapat virus siapa? Ya, sana Bapak ya. Sana kan Bapak. Ya, kapan dia biasa? Ayo. Kita seterak lagi. Bella'na tala ncini' baji'. Anrinni mako dallekang. Ncini' baji' mi. Ada-ada ta'mi ai. Batta-batta mi. Rua anjo ana'na. Pasti kayu ni. Oh. Napa lucuna singuru ja anaka lompo-lompoi. Iya. Terbiasa tong pada apa anu, Pak Jeko. Terbiasa. Iya, punna tanta biasa, ya. Apa sih bahasa ini? Anu, mantong, tapi ya mantong dia. Siapa sih, tahu malu nggak? Tahu malu. Kitanya nih. Pertama nanjual. Iya. Honda. Wih, ide iya nih, Pak. Lebat. Au. Ada, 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 ada. Tahu kan? Saya lihatnya nang. Sebenarnya masih itu pokoknya ini nauri biasa. Iya, gitu-gitu kan. Nanya, tahu lah. Coba jual ya. Appa' menang patattang. Appa' bongkong. Tangko pupuk, Pak, deh. Bawa bala'na. Le'ba' mo kodong. Kera'de'.